申し訳ありません。ちょっと5分ほど、見逃して遅れてしまいました。もうみんな休憩から戻られていると思いますので、次のプレゼンテーションをスタートしたいと思います。ソウルの、コリアンチャプターからですね、ソウイン・キムさん、ガイア 3D コーポレーションで、コスポージー、2015ソウルのですね、ワールドカンファレンスのリーディングを、していただいたガイア 3D という会社の方になります。で、もう一方、シンさんという方がおられまして、今日はですね、ウーマンパワーをコリアからお届けするそういうふうに、聞いております。それではよろしくお願いします。はじめまして、キムです。 This is my old Japanese thing. Yeah, hello. I'm Sun Kim, working in Gaia 3D, and thank you for getting opportunity speaking here. I'm talk about the activity of OSGO Korea 2015. This is index. The first I introduce OSGO Korean chapter and KAOSG. OSGO Korea is founded 2009. It aims to encourage the development of domestic open source GIS and environmental. It can be joined anyone. Who interested in open source GIS individually. And KAOSG, the KAOSG is, means Korea Alliance of Open Source Geospatial. It is to unite commercial companies for the empowerment of their base and open source GIS industry. OSGO Korea and KAOSG shares many activities and people. When Korea first project Seoul 2015, OSGO Korea planned many things and the KAOSG supported partly. Let's talk about the KAOSG more. Korean government funded business to support small professional software companies to promote software industry and to nurture small companies. KAOSG is helped this funding system. KAOSG aims to networking, sharing technology, developing technology, acquiring technology, publishing manuals or writings. The Gaia 3D is a representing company, and he is Mr. Shin is my boss. Yeah. And the participating companies are the Mango System, E3, SMB Soft, NGS, Kaonen IT, GU, GNT Solution, Avados Airborne, and Hermesis. The companies are working hard around the various fields for instance, general GIS, meteorology GIS, ocean GIS, transportation GIS, environmental GIS, GIS DB, consulting for GIS. It means KAOSG can expect a synergy between the fields. For more intensive activity, KAOSG is preparing to organize the cooperative. So we expect to be able to do better commercial way of the open source GIS by the cooperative. This logo is for next to KAOSG brand. Activity. I'll speak first to other activities before about thing about the Postbuzz Seoul 2015 in this part.
the first year. We have participated Post-Fuji International and the local annually, especially Post-Fuji on last year and this year. We focused on the informing Post-Fuji Seoul 2015 and observing how can manage the international event. Kaosichi and support to support participate in Post-Fuji after 2013. These photos show some participants who supported by Kaosichi. Since 2011, OSGO Korea has held on Post-Fuji Korea annually. Many people could discuss various subject about the like a program or programming setting know-how and or like a policy about the GIS or open source. And the number of attendees is increased. The number is like that. Okay. Yeah, at the moment, I really appreciate OSGO Japan members because you're the participants annually every year Post-Fuji Korea, and very, very thank you. So about this is about the training. Training of about the open source GIS software at the Special Information Academy is important education curriculum. The many members of the OSGO Korea participate as lecturers. The training course was one or two per year at Special Information Academy. However, people who want to take the class of open source GIS and gradually increased in this year, the education curriculum is expanded and detailed. Open source GIS class for beginners was the three times in this year, and for developer and for the analysis to class is established. The Special Information Academy has required OSGO Korea to more curriculums and lectures for next year. Sometimes English is looks huge well right now also huge well. So we are consistently translate the document for open source GIS into Korean. The translate documents are provided free of charge on the web. We have also published translated manuals with a paper book annually sponsored by Kaosichi. The PostGIS 2.0 manual and GeoServer 2.4 manual is published by in 2013, and the last year's published the QGIS training manual, and this year we tried new work about the revision. So we revisioned the QGIS training manual on the web, and also we translate the new contents about this is a PyQGIS developer cookbook. This is Post-Fuji Seoul 2015. Actually, the OSGO Korea's
activity on this year, we can say without the first Fuji Seoul 2015. On May 20th, 2014, the first Fuji Seoul 2015 was decided. The news was so glad, but it means Seoul team has to decide a lot of things. Date, PCO, location, logo design, and etc. The most important thing is the budget. Until starting the conference, Seoul team was worried about budget. They couldn't make sure how many people completed the registration. So, yeah. Therefore, Seoul team dug the most number of sponsors ever, including Westview Japan. Thank you. This is an Asian special session. First Fuji Seoul 2015 was the first First Fuji international event at Asia. Therefore, Seoul team made the unique track, the First Fuji Asia special session. Subject of the track was open source GIS in Asia, past, present, and future. The 16 oral session were spoke about mapping, web and framework, and improvement. The UN special session was organized by OSGEO and LH. LH is Korea Land and Housing Corporation. The subject of the track was open source GIS in United Nations and developing countries. Also, Mr. Kyung Soon, who is the chief of United Nations Geospatial Information Section, did keynote speech about first Fuji for the 5Ps. In order to UN special session, OSGEO has established the UN committee. The LH is the Korean Land and Housing Corporation. They work for improvement of the quality of citizens' life through the efficient utilization of the national land. LH is an institution that deal with geospatial. So nowadays, LH is also interested in open source GIS. So for better utilization of open source and open data, LH and OSGEO agreed MOU. CalSG supported First Fuji Seoul 2015 in several parts. The companies of CalSG sponsored the conference, and many staff of the CalSG participated not only there, but also some of them spoke for oral sessions. Let's talk about some number. In First Fuji Seoul 2015, it has had 8 keynotes, 3 lightning talks, 39 sessions, 174 oral talks, and 21 workshops were held until 2 days. And all 562 attendees has gathered from 42 countries. In Japan is a 30 people participated, and 24 posters and 38 maps were submitted. You can talk all session and the keynote, lightning talk, and autumn fears on First Fuji Seoul 2015 and through this URL. And this is the photo of in the First Fuji Seoul. Yeah, thank you.
ソインさん、ありがとうございます。Thank you very much for introduction of activity of Seoul. So, ソウル の, あの皆さん の, このカンファレンスのサポートというのはすごくあのアットホームで非常にあのいいあの体験をさせてもらいました。で、ちょっとあの先月、先々月でしたけど、また思い出してですね、非常に楽しかったと思います。それでは、次のプレゼンテーションを、奈良大学、NPO 法人伊能社中さん、福井さん、あれ、おられます？今、準備中ですか？はい、じゃあ急いで準備していただいて、ソインさんの、プレゼンテーションが若干早く終わりましたので、ちょっとまだ余裕があります。皆さんこんにちは。私は、初海外での FOSFOG ということで今から発表していきたいと思います。まずはじめに自己紹介といたしまして、私の名前は福井博之です。一応今学生でして、奈良大学文学部地理学科の方に所属していまして、現在4回生です。そして NPO 法人伊能社中の方に所属しています。出身地は鳥取県で、趣味は一般的なのですが旅行が趣味です。それでは、発表の方に移りたいと思います。今回の、発表の流れといたしましては、5つの項目に分けて、発表していきたいというふうに思います。まず FOSFOG コリアというものに、9月14日から18日まで行われまして、その内訳といたしまして、14日から15日がワークショップで、16日から18日までがカンファレンスということで、ありました。その中で私は、カンファレンスの方に、参加させていただきまして、17日と18日の方に、参加させていただきました。まず1つ目として、FOSFOG 参加についてということで、ご説明したいというふうに、報告したいというふうに思います。昨年、2014年の12月の方に、大阪東京にて行われました、FOSFOG の忘年会であります FOSFOG で、FOSFOG コリアのことをしています。FOSFOG でこのような、ポスターカードの方が配られまして、来年は、日本で一番近い韓国で行われるということをお聞きしまして、ぜひ、学生のうちに、行っておきたいなということは思っていたのですが、残念ながら8月のところでちょっとお金の目処がつかなくて、断念することになるのになります。そして、伊能社中に入ってまして、伊能社中の、知り合いの、方から、OSGO 財団日本支部の方から、学生枠ということで、今回無料で、参加費の方は無料で招待していただきまして、2日間、FOSFOG コリアの方に参加させていただきました。まず1日目、9月17日なのですが、こちら、ブースでの写真になるのですが9月17日の朝に、関空を旅立って、お昼にすぐ、ソウルのインチョン空港に着きまして、ソウル市内の方に向かいまして、ブースでの写真になります。こういうカメラをつけまして、このカメラの中で、ハンモックとかなんか座ったりとかしまして、
空を飛んでるような風景を見たりとか、これは、マシーンで歩いてるのですが、マシーンで歩きながら、断崖絶壁だったの壁をが歩けたりっていうか、ここに乗ってる風景とかなんですけど、そういう風景を歩いたりすることを楽しみました。そして、これが、国際会議でメイン会場となるのですが、グーグルアースとセシウムっていう、首都大学東京の渡辺先生によります、講話をお聞きしました。私は、首都大学東京渡辺先生の、広島アーカイブと長崎アーカイブについて、見させていただきました。私は、今年の6月に長崎アーカイブのワークショップに、参加させていただきまして、実際に長崎の方に来まして、被爆者の方の実際のお話を聞いて、深く、戦争のことについて知ることができました。また渡辺先生が、その長崎アーカイブ、広島アーカイブで行ったことを、知ることができました。まあ、余談ですが、私は来年度4月から、こちらは、首都大学東京の渡辺先生のところに、研究生として、入っていこうというふうに考えております。そして、1日目の夕方、年次総会と、ありまして、OSGO 財団の方から各紹介がありまして、こちらにおられるのが、今日参加スタッフでおられる大橋さんなのですが、OSGO 財団日本支部の、1年間の活動を報告されておられるところです。すごく、まだ大橋さんをこの時点ではまだ知らなくて、すごく、外国人に反響があったっていうことはすごいメッセージとかでやり取りがあって、確かに自分も会場にいまして反響がありました。そして懇親会がありまして、懇親会でまず初めて、会場の方と、コミュニケーションとかを交わすことができました。なかなか英語が喋れなく、結構苦労したのですが、頑張って喋ったのですが、結局日本人の、OSGO 財団の日本のスタッフの方と喋ることが多かったです。夕食の方も、韓国風の焼肉を、OSGO 財団の日本支部の方と一緒に、食べました。そして2日目ですね、こちらが、2日目の昼食で出された弁当です。日本風な料理も入っていてすごく美味しかったです。そして OSGO のブースに、訪問させていただきました。OSGO で使ってるのが、まあ、旧 GIS とかっていうのを僕は使ってるんですけども、そういうことの感想を、まあ、日本語では通じなかったので、英語の方で頑張って、コミュニケーションを取ることに、頑張りました。そして、昼食時によるライトニングトーク大会というのがありまして、これは、私は、今回参加せず直接聴講を、聞く側に回ったのですが、1日目の夕食の時に、こういうライトニングトーク大会に参加する、流れがあったのですが、ちょっと挑戦する勇気がなくて、できませんでしたが、伊能社中の方からも数人と、あと首都大学、東京の、渡辺先生の研究室のおられる生徒の方が、数人ほど発表されていて、来年は私もこういうふうになりたいなというふうに思っております。そして、私が所属している伊能社中の発表なんですが、こちらにいるのは、NPO 法人伊能社中の理事であります、田村です。伊能社中は、法人して今年で、3年目になろうというふうになっているのですが、いろいろ学生を中心としてやってきまして、今体制が変わりつつあるところで、日本の教育を豊かにしようということで、報告をしてもらいました。これが2日目の最後の閉会式だったのですが、すごく、盛り上がっていまして、こちらにおられるのが、今回、韓国のおられた韓国スタッフ
の方になります。韓国のスタッフの方は非常に、丁寧に、優しく接していただいて非常に助かりました。でこちらが夕食になります。すごく辛かったのが印象なんですけど僕が辛いものが苦手だったので、結構食べながら苦労したのが、このチゲ鍋になります。で今回、カンファレンスに参加した国は48カ国になります。562人の、方が参加されました。こちらに貼ってあるのが、どこから来たかっていうのを、シールで貼ってあるんですけども、大体内訳としましてはアジアとか、ヨーロッパが、地域では上位にいまして、国別に見ますと韓国が1番でして、2番でアメリカ、3番に日本ということで、日本からは30人の、方が、今回このフォスフォージーコリアに足を運びました。まとめとしまして、2日間通じて感じたこととして、ブースにて企業の、商品を紹介してもらったり、実際に、眼鏡をかけたりして技術をしたり体験することができました。また、世界中の有名な方の、作品とか発表を見ることができて、興味を持つことができ、勉強になりました。国際カンファレンスっていうことで、ずっと英語だったので、分からない単語があればすぐ、パソコンで調べながらやっていたのですが、なかなかその、発表と自分の、理解力がなかなか追いつくことができなかったのですが、興味を持つことは非常にできたなというふうに思います。また今回、国際会議ということで、国際会議の、雰囲気は、味わうことができたのかなというふうに思います。また、私自身が今回、韓国が、人生初めての、海外旅行という形になったのですが、日本とは、全く違うというわけではないのですが、やっぱり文化とか風土とかっていうのを味わうことができたなというふうに思います。特に、4日間、韓国にいたのですが、夕食はほぼ毎日焼肉を食べまして、辛いものが苦手だったのですが、キムチとかサムゲタンとかそういうところが出るので、頑張って、食べました。その中で、やっぱ必要と感じたものが、一般的になってしまうのですが、この3つになります。やっぱり語学力っていうものは、今回非常に感じまして、英語だったのですが、やっぱり、スピーキング、リスニング、聞く方はやっぱり、なんとなく単語もしていて、理解することができるのですが、やっぱ自分が、相手に自分の意見を伝えるっていうスピーキングに関しては、やっぱりまだ、ボキャブラリーが少ないので、結構ブースにてお話しした時も自分の意見が伝えられずに、困ったので、これに関しては、この機会だけじゃなくて今後も必要となってくるので、頑張っていきたいと思います。また挑戦する力ということで、ライトニングトーク大会という、自分自身のことを紹介したりする、ところでやっぱ、挑戦できなかったというところは、結構残念に思っています。ああいう大きな場で発表することで、自分としてのスキルも上がると思うので、ぜひ、挑戦していきたいと思います。またコミュニケーション力ということで、今回2日間で、世界中の方がおられたのですが、ほとんど日本人の方と喋っていたっていうのが印象で、特にそうですね、今緑色の、服を着ておられる、OSGO に財団の日本支部の方がほぼ、とずっと、お話しさせていただいて、親交は深まったのですが、なかなか世界中の方とお話しすることができなかったので、ここに関してももっと必要になるかなというふうに思います。今後に向けてということで、来年フォスフォージーボーンが、2016年、8月に、ドイツの方であるのですが、来年もぜひ、お金を貯めて、自分の費用で、行けるように、そのためにも語学力とか、そういうのがやっぱ必要になってくると思うので、頑張っていきたいというふうに思います。すいません、ご清聴ありがとうございました。福井さん、ありがとうございました。
とどなたか福井さんに、質問等がございます。まあ、OSGO のお金で行っていただいたんで、ちょっと、僕行けなかったので聞きたいんですけど、こう一番熱いと思うプロダクトとか何かありましたか、発表聞いてて。一番熱い、もちろんご自身の興味としてはセシウムとかだと思うんですけど、はい、こうフォース 4G、OSGO のプロダクトでフリーでオープンな GIS で、これ触ってみてって思うような何かありましたか。なんか一応ブースとかで行ってみて、こういうスーパーマップの会社とか、それはプロプロやったからじゃん。そうですね、なかなか、こういう知り気があったのに、なかなかその、GIS 系の方に、なかなかずっと3年間ほど興味がなくて、自分が自分系だったのもあって、なかなか、2日間ほぼメイン会場のところにずっといてしまったのもあるんですけど、そうですね、ブースってよりはやっぱライトニングトーク大会とかそういうところの方が印象的に残ってしまいました。確かコリア の会場は会社なんだっけ、そうそう、っていうか、韓国 その地理情報関係の企業のエキスポみたいなやつと共催なんですよね。だから多分クイ君が見た企業ブースっていうのは、正直ビジネスの方の世界で OSGO とあんま実は関係なくて、当然商用のソフトとかそういうのを見せてるようなところで、そうじゃなくてそのカンファレンスの発表でなんか海外の人とかが面白い発表してたなとか、そういうのを見てもらいたいんだよね。でプログラミングとかそういう方もなんかこうこの言語面白そうだなとかなって、自分でこうプログラミングしてくれるようになったりすると、はい、まあホスポジェの貢献とかにもつながっていいかなと思いました。はい、ありがとうございます。ちょっとじゃあ補足事項が、今回コリアのホスポジ2015ソウルはスマートコリアエクスポっていうまあ、メーカーさんとかですね、それからソフトウェアカンパニーさんとかが集まって、毎年やってるんですけども、そのカンファレンスと一緒にやりました。でそれによってですね、スマートコリアの方に来てる学生さんがたくさんですね、OSGO のホス 4G の方にも来局していただいたということで、まあ、あそこに書いてある人数は普通にアテンドした人数ですけども、それ以上のお客さんがですね、OSGO のセッションとかをブースとかに来てたというところです。はい、はい、どうもじゃあ福井さんありがとうございました。来年、来年ボンにぜひ来てください。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあここでですね、会場をお借りしている大阪イノベーションハブ様からですね、大阪イノベーションハブのご紹介、ということで少しお時間をいただきたいと思います。じゃあちょっと接続している間に。はい、皆さんこんにちは、大阪イノベーションハブの小泉と申します。手短にですけれども、我々のこの大阪イノベーションハブでの活動について、ご説明させていただきたいと思います。こちら大阪イノベーションハブはですね、大阪市から委託を受けまして、グローバルイノベーション創出支援事業という形で、我々の方が、受託を受けて、実施させていただいております。まあ、そもそもこの事業というのは何かというと、グローバルに人材情報資金を引き込んで、継続的にイノベーションが生まれる環境を構築しようではないかという事業目的を持っております。で我々は、どんな体制で、やっているかといいますと、共同事業体、まあ、いわゆるコンソーシアムを組みまして、この大阪市から委託を受けております。
コンソーシアムとしましては、株式会社国際電気通信基礎技術研究所、通称 ATR と呼ばれている京阪にある、研究所ですね、そちらが代表機関となりまして、あとはサンブリッジグローバルベンチャーさんと、通称、よく三相館と言われている大阪市都市型産業振興センター、そして都市活力研究所さん、こちらの4機関がコンソーシアムを組んで、こちらの事業を運営しているという形になります。で、我々はここで何を作りたいのかというと、環境を作りたいというよりもこのイノベーションエクシステムを作りたいと考えております。で、まあ、このイノベーションエクシステムというのは、まあ、技術から始まって、そういったそれに対して、社会を変革しようとしている、研究者やアントレプレーナーに対して、さらに人材とか、技術、資金等を、提供していって、さらにイノベーションを起こす仕組みを構築していきたいと考えています。で、セカンドステージまで行ったらば、今度はそこで成功する人たちがメンターとして、またさらに次の世代のアントレプレーナーたちや技術者たちを育てていってもらうと、こういうようなエコシステムを作りたいというふうに目的でここで、事業を実施させていただいております。で、その中でこういったエコシステムを作るためにやることとして、我々の中では国際展開人材発掘事業であったりとか、イノベーション支援事業といったことをやっております。イノベーション支援事業の方がここの大阪イノベーションハブで中心的にやってるんですけれども、ニーズ顕在化のイベントであったりとか、プロジェクト創出のため の事業プロジェクトの創出のためのイベントといった形をやっております。で、まずあとここのなぜここが、グランフロントのナレッジキャピタルの中でやってるのかといいます と、このここに入っているテナントさんですね、例えば、サブウェイであったりとか、シックスさんだったりとか、そういったところというのはすごい、コラボレーションに対して、積極的な入居者さんになっています。ですので、例えば実証実験したいんだというふうな話があったとしたらば、このテナントさんたちはまず話を聞かなきゃいけないという契約で入ってます。で、もう実験って言われてうちやらないからって言って断るっていうことは絶対許されない内容で契約しているので、もしコラボレーションしたいといった時には、ぜひこういったナレッジキャピタル等を利用していただくといいのかなと思っております。で、そこと我々は密接に連携をしていって、さらに事業プロジェクトを創出していきたいというふうに考えています。で、こちらの大阪イノベーションハブはですね、コラボレーションスペースとして、とワークショップ研究会スペースとして、ちょうど今皆さんがいらっしゃるところの部分でイベントを大きくやっております。で、今年のですね、夏ぐらいからですね、イノベーションベースと、向かって左側のスペースのところにですね、コワーキングスペースという形で、登録プロジェクトを登録していただければ、そちらのコワーキングスペースを使っていただくというイノベーションベースの、授業も始めております。ですので、もし、こういった、イベントを参加していただいて、でプロジェクトとか創出してきた、したいという形であれば、ホームページの方からですね、プロジェクト登録していただきますと、イノベーションベースがですね、無料で利用することができますので、ぜひご活用いただければと思います。で、こういったためにですね、我々の中ではプラットフォーム作りとして大阪ハッカーズクラブという会員組織を作ってきておりまして、まあ、こちらの中でですね、先ほど冒頭の方でご説明しましたように、ユーザー登録としてメール会員、を募集しています。メール会員の方は、メルマガ等が、月2回ですかね、発信されていきますし、さらにハッカーズクラブという形で会員組織に入っていただきますと、プレイヤーとして登録していただくという形になります。ただ、誰でも入れるわけではなくて、ひとまず、面談をさせていただくという形をとっております。で、現在のところは、プレイヤーとしては300名強で、パートナーさんとしては120社ほどが入っております。で、こちらが先ほど言ったイノベーションベースですね、打ち合わせとか作業等で使っていただくためのスペース、コワーキングスペースで、さらに必要に応じてですね、事業内容、プロジェクトの進捗によってはですね、メンターさんとかに対して、コメントもらい、アドバイスもらえるような状況を、サービスを提供していきたいと考えております、まあ、あとはこういったウェブサイトも日本語英語ともやってますし、あとはさまざまなコミュニティ形成のイベントで、大手の企業さんのニーズを発表してもらって、参加している、技術さん、技術者であったりとか中小企業さんからのビジネスマッチング、提案をしてもらうビジネスマッチングイベントで、今度事業をさらに推進していくための、なんていうの、事業計画をどう作ったらいいのかということを学習するためのリーンローチパッドのワークショップであったりとか、でさらに投資家とのマッチング支援、
という形で、ピッチ用大会をやっております。これは吉本さんとコラボレーションしてやってるんですけれども、今度12月の12日にですね、大阪イノベーションハブの大ピッチ大会という形で、復興までピッチというものと、エグジット経済産業省から受託を受けていっているエグジット事業の方のピッチ大会もやっていますので、もしご興味がありましたらホームページにアクセスしていただければ、12月12日のイベントとして出てますので、ぜひご参加いただければと思います。ザーといった、あとハッカソンであったりとか、まあ、シリコンバレーに連れて行ってですね、さまざまなワンハンドルトスタートアップに行ったりとか、そういったこともいろいろイベントやっておりますので、ぜひホームページ見ていただければ、我々の活動がよくアクティビティが見ていただけると思いますので、ぜひご参加いただければと思います。で最後に、オフィシャルの Facebook ページ等がありますので、そちらの方に入っていただいて、ぜひいいねしていただければなと思うんですけれども、一点注意がありまして、大阪イノベーションハブの、Facebook ページが2個あります。日本語で検索した場合と英語で検索した場合があるんですけれども、英語で検索した方が、我々が作っているページです。日本語のページの方は、こっちが Facebook の方で勝手に作られたページになっていますので、チェックインのために作られているページなので、ぜひイノベーション大阪で検索かけていただいて、ぜひいいねしていただければなと思います。お時間いただきましてありがとうございます。手短ですけれども、これで私の発表を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございます。それではランチの休憩時間に入りたいと思います。少し早めですけれど、午後の部はですね、1時40分からスタートします。で、登壇者の方と、それからお聞きになる方は遅れないように戻ってきていただければと思います。ランチに行かれる方で、貴重品の方はお持ちいただいた方がいいと思いますけれども、まあ、重いものとかですね、バッグいらないものとかはここに置いていただいても、特に問題はございません。では、午後もよろしくお願いします。